Díobh Níl McQuillan an seo achad of dal scoilíocht a Gaeilge caint faoi Wikispaces agus cean chuile leas a bhaint as caithfidh cinnte go bhfuil tú lágáilte isteach ar dús le go mbeidh tú an leas a bhaint as na wikis tá roinnt cinn difriúla amsa seo go tháirg an chóras ar an MA agus teangacha seo an leathanach bailithe ag an wiki sin. Tá mé chun ar an buinte buise go agus eagarthóireacht a dhéanamh ar an wiki seo agus an nasc seo Cúnamh techniúil a chruthú. Now scríam sé teach an takes sin roundíam an takes broom sé ar link agus tugann sé seo rád a seo an takes a bheits a link sin a scríam teach agus an dhéanamh thuair sé gon leanach ná an takes a chur meas teach sé sin Cúnamh techniúil broom sé ar add link fecinn tú go bhfuil an nasc cruthaithe an leathanach a hábháil an chéad chéim eile agus fecinn siad go an nasc ann. Tá dá dearg ar an nasc agus má bhruaim sé ar dearann sé liom nach bhfuil an leathanach seo antheanna ach gur féile mé a chruthú trí clicáil ar gus ní gána teachtarachtaí Twitter ag teachta níos fad sa déanann seo is féidir neamhord a thuairt chomh sin. Now chur mé isteach ceann teitil techniúil agus an sin is féidir tá rounding an ó bheith tuile takes cód a chuir isteach an rud atá mise chun dhéanamh ná nasc a chuir isteach go leis go níomh chun nasc a chuir isteach buna méid an tá mé an widget around go leis chun go mé an físeán YouTube a chuir isteach so chu mé go dtí widgets video YouTube agus an sin deir sé go to the video on youtube.com agus look for the embed video page so time sé go dtí seo YouTube an seo agus tá sé seo gin an den hana hain but daim si me ceann Wikispaces tutorial an sin bhruaim mé ar share so fecinn agus an sin bhruaim mé ar embed agus nuair tá embed lásta fecinn tú an take seo le iframe so ní gádam ach an take sin a chópáil ramú isteach sa mosca seo fecinn sin agus an sin save agus tá an físeán YouTube sin curtha isteach mo leathanach is má bhruaim sé ar save bei an físeán YouTube anis is féidir é a hennim tíbhaiste gon wiki gan go ag YouTube so cinn si bhfuil sin tá sé gobar so sin é chuir mé searfáil agus bei tásúil go mé teism telefíseán in seo